Ils arrivèrent tranquillement, un à la fois. Je n'osais trop les du regard croisé comme replonger 30 ans dans mon autrefois. L'autre moi, que je voulais tant oublier. Cette enfance qui n'en finissait plus de finir quand alors m'est apparu le pouvoir des mots, juxtaposer, exprimer, tous ceux en moi, ressentir, pouvoir l'écrire, le nommer, dire, décrier haut. Ce fut par la flamme d'un professeur d'alors qui, comme vous, qui, comme pour vous, aura su en moi faire braise naître. Mais comme la poétique route fut truffée d'efforts à ne plus croire parfois, voir mon rêve à jamais disparaître. J'espère vous avoir touché, vous, et que quelques-uns se souviennent toujours toute leur vie, que peu importe vos rêves, eux seuls sont les plus importants, et qu'en chacun de vous, il y a un poète qui dort, et la plus belle des poésies. Engagé, révolutionnaire, rayonnant par sa fougue et sa sincérité, Yvon Jean est un poète des grands chemins de la vie. Avec plusieurs recueils à son actif, des centaines de prestations sur les scènes montréalaises, une émission hebdomadaire à Radio Centre-Ville, et père fondateur et rassemblé des soirées micro-libres Chapeau Noir, le poète a su se démarquer et marquer les esprits et les cœurs. C'est par sa plume unique et sa verve de feu qu'il pose un regard affûté sur le monde qui l'entoure. Ses poèmes détonnent, puisent à même l'émotion, sans faux semblant et à mesure, pour révéler au grand jour ce que nuit dérobe. Sa voix résonne et tend à questionner les limites de nos êtres, de nos consciences. Il est le porte-voix de ceux qui écrivent dans le silence, de ceux qui nous désemparent et nous consument. Il pousse par la force torrentielle et la jeunesse de ses mots nos regards vers ce constat: nous sommes appelés. Être de vie, nous acceptons sans résistance tout ce qui nous cloisonne et nous sépare les uns des autres. Nous sommes aux autres cloîtrés en nous. C'est ce que le poète dénonce par sa vérité, sans commandement, mais pour la vérité de chacun. Incisif et avec humilité, le poète veut réparer ces jalonnements qui nous condamnent, et ce, par la seule force des mots, par leur faculté du possible, du réalisable. Dépassons-nous de nous. Entre les ombres, malgré les ombres, pouvons-nous devenir vrais et vivre ensemble nos universalités. Yvon Jean a parsemé sa vie de poèmes. Libre, dénonciateur et énonciateur, il dessine avec la fragilité des mots des espaces où les poèmes sont flammes de vie. Il est l'une des voix les plus authentiques de la poésie québécoise moderne. Ce texte est de Maël Dupont. Bravo. Alors, accueillons Yvon. Merci d'être venu en si grand nombre à cette messe. On se trouverait à l'église dans des soirées de poésie souvent. Alléluia! Comme vous êtes là, ben, vous allez être obligé de m'entendre. C'est à vous autres de ne pas venir. Ne manquez pas la nuit de la poésie. Les 10 heures de poésie qui vont avoir lieu le 28 février. Pourquoi c'est important? Ben parce que c'est de la poésie, déjà, en partant, c'est important. Parce que c'est un heureux mélange de poètes dits établis, pour ne pas dire comptoir. Et je vais, ce soir-là, ramasser très fort. Bon, des fois, je me dis que je ne devrais pas le faire, que je devrais faire d'autres choses, mais personne ne le fait, fait que fais-le donc.
Et comme j'ai la force et la folie, que de toute façon, personne ne va oser rien faire, ben, c'est de la poésie, c'est de la liberté d'expression. Ça va déménager solide. Manquez pas ça, le 28 février, l'événement de M. Blaise, ouvert bouteille. Je m'en promets. Merci à vous tous. Je sais pas quoi dire. Ben, j'avais hâte que ça soit fini. Là, je suis sur le pilote automatique. Et d'ailleurs, c'est quand il arrive des situations de même que tu as le goût de boire. T'sais. Mais là, j'ai fini, je vais être content de ne pas être sous. Mais là, c'est le pilote automatique est embarqué. Je fais tout mon possible pour voir qu'il y a du monde dans la salle. Je vais remonter le micro. Je vais faire des stepettes. Je vais vous lire un amalgame de poèmes d'un bout plusieurs ont lu ceux que je voulais lire. Je remercie Mme Bergeron d'être dans ma vie. C'est la doit être elle là qui a voulu ça, je sais pas. Ma religion m'oblige à porter une mitraillette. Je ne l'ai pas amenée ce soir. Et par contre, elle est dans mes feuilles. Et merci aux musiciens qui est extraordinaire. Je pense qu'on va l'engager dans des soirées. Hein. Merci de faire partie de cette folie. J'ai tenté la poésie en 2006 pour la première fois sur scène. Pour ceux qui ne savent pas l'histoire, en 1997, j'étais allé à l'Artothèque parce que, j'écris depuis que j'ai 16 ans. J'ai découvert la poésie, comme vous l'avez écouté dans la vidéo, à l'école. Et ce fut une très mauvaise découverte et une très bonne à la fois, qui aurait pu me coûter la vie 1 million de fois. Mais comme j'ai l'énergie du désespoir, je survis à tout. Mais ça, j'ai pas de mérite. Là. Personne n'a du mérite dans la vie. On ne sommes que la somme de ce que les autres ont été avant nous. On porte des rêves. Si on a la force de le faire, tant mieux, mais en réalité, personne n'a du mérite. Ça, mon frère n'aime pas ça quand je dis ça, parce que lui, son bungalow, puis son cabanon, puis son driveway goudronné, il pense qu'il l'a gagné. D'ailleurs, c'est un peu pour ça qu'il n'est pas là. Donc, ça, c'est une autre histoire. Vous êtes tous mes frères et sœurs. Oui, j'ai une grande famille qui ne cesse de s'agrandir. Je suis en train de faire un discours. C'est ça. Si jamais il me donne l'ordre du Canada, j'ai pensé aujourd'hui, je vais aller la chercher. Mais rendu là, je vais la pitcher au bout de mes bras. Je vais dire, mangez tout un char de mort. Ça, personne n'a jamais fait ça. Mais je fais quasiment de la poésie pour me rendre là. Ça serait un bel objectif dans ma vie. Puis, d'ailleurs, on a fait une belle entrevue avec Jean-Paul Daou l'autre soir. Et Hakim, ici, dans la salle, a eu une pensée spéciale. Les poètes vivent en retrait, donc ils ne peuvent pas prendre de retraite. Je l'ai trouvé ça génial. Ça a été le clou, je pense, quasiment de l'interview. Merci, Hakim. Et Jean-Paul Daou a dit aussi des choses intéressantes sur la poésie. Il dit la plupart des poètes sont tellement vaniteux et paresseux aussi, ça c'est normal parce que on veut pas trop difficile d'être chanteur. Mais donc oui, je retrouve mes idées. Ils sont tellement vaniteux que ils croient beaucoup en ce qu'ils font, évidemment. Si tu leur donnerais $1 million en échange de leurs poèmes qu'ils brûleraient pour l'éternité, probablement qu'ils garderaient leurs poèmes. Tellement c'est leur identité profonde. C'est une vie qui est là-dedans, souvent. Donc, il n'y a rien pour acheter ça, c'est la liberté. Donc, la poésie, c'est la forme ultime d'art, la plus simple qui soit, avec un crayon et un papier. Même ceux qui ne savaient pas écrire à l'époque, comme mon père, ça devenait des conteurs. Et d'ailleurs, j'ai sa voix sur scène, et vous allez l'entendre tout à l'heure. Et ça, je ne savais pas que j'avais sa voix sur scène. Quand je me fâche, c'est lui qui se fâchait après moi, donc je me refâche après lui. Donc, finalement, ça s'équilibre. Tout ça pour dire que j'ai revu le bonhomme l'été passé. Je l'appelle le bonhomme parce que on a fait la paix malgré tout ce qui a pu se passer. Parce que si je l'ai eu, je voyais une partie de moi-même. Puis c'était déjà assez tough, léger comme ça. Disons que le bonhomme, il a compris des affaires. Mais c'est ça. Comme ça a été compté ce soir. Finalement, je vais faire des poèmes. J'ai fait un setup, puis j'ai écrit un poème spécialement pour ce soir. Je vais finir avec. Que Maëlle a eu la chance de lire. On va commencer. Finalement, on va finir. J'ai pris des affaires au hasard qui vont pas pantoute ensemble, un peu comme moi. Je vais mettre mes lunettes parce que là, ça prend des doubles foyers. À force de chercher la vérité, on ne trouve que mensonge. Constate que tout est velléité, chaque jour notre frère ronge. À force de vivre qu'à moitié, à ne plus savoir qui on est, finit par de tout se dissocier dans un monde si imparfait. À force dans l'incroyable croire, on vient à se penser abject,
dans un monde tant illusoire et de toute la poésie surfaite. À force de profondes désillusions et de rêves qui restent cauchemars, on finit par perdre toute raison et se dire alors, pourquoi alors? À force de forcer et de plus vouloir, on finit par gagner, mais bien peu, une forme de notoriété, faire valoir. Meurt dans l'oubli. Trop tard. Trop peu. Ça, c'était la fin. J'ai aucune idée pourquoi j'ai choisi ces poèmes-là. D'ailleurs, c'est toujours compliqué de choisir des poèmes. Quand on arrive dans un événement, on change d'idée 50 fois. Puis il vient un temps, on dit, OK, là, on arrête ça là. Un peu de joie, là. All fucked up. I'm really all fucked up. Trop de passé dans ma vie. La vie, c'est du gros stock. Une grande grosse maladie. Mon petit gros aux cartes, voir ce que je suis pas, crise de vie plate, tanné de manger mes bas. M'en revirer une brosse, shake de mop, je suis tanné de la crosse, faut que ça sorte. Ma gang de sautés, des hiteux de lambineux, de crinqués, pis de coquets, de perdus, d'asticoteux, va vous faire aimer ma vie, garocher ça sur une feuille. Rien que d'un cri du bord, j'suis au seuil. Fait que regardez-moi bien aller, m'a me pitcher sur le stage, tous vos speakers pétés, pour moi y'a plus de gauge. Mon joual va vous traverser, bord en bord, drette là, ma bombe va vous atomiser. Jusqu'à plus moi, je ferai mon frère. M'a me connecter sur votre courant, m'électrocuter vos énergies. Envoyez, tuez-moi, sacrement! Enlevez-moi même ma vie, enlevez-moi ma poésie. Oui, il va y avoir des crescendo. Amour manège. J'ai écrit ça au Parc Belmont. Non, ça n'a pas. Embarquez, nous partons bientôt. Mettez bien vos gardes de sécurité. Nous allons monter si haut, et point pour vous n'aurez. Point peur, vous n'aurez. J'ai la misère à me lire moi-même. Tenez-vous solide après le bras. Avec moi, vous ne risquez rien. Depuis si longtemps, ici déjà, je connais ce manège très bien. J'en connais toutes les descentes, et je sais que ça va remonter. Pourtant, je sais que je vous tente, même si jamais autant qu'en premier. Mais vous aurez la frousse, promis, et vous ne serez jamais en danger. C'est un tour qui est toujours joli. Je ne serai que votre passager. Alors laissez-vous aller, crier, rire. Vous savez que ça va arrêter. Qu'un autre tour, sans autre avenir. Ainsi de ma vie je suis condamné. Je fais ce manège depuis toujours. Du moins il vous semble pour vous. Je ne serai que votre chariot d'amour. Faites-vous peur. Un point c'est tout. Je saurai vous réconforter pour sûr. J'en connais tous les rouages, recoins. Faites-nous même croire un futur. Je suis le jeu, le jouet, notre seul destin. Très bon à applaudir pour les mains, ça évite l'arthrite en lien ça. À servir, j'ai choisi ce temps. Ne vous méprenez pas. Serez jamais comme vous, aussi inconscient que ça n'en veut pas surtout. Préfère ma sombre lumière à votre aveuglante clarté. Plutôt ne rien faire que de vous cautionner. Vous et votre système et toutes vos velléités, du pareil au même, rien vous ne comprenez. Enfermés dans votre vie aux œillères comme figés, ne voyez qu'à demi ce que vous voulez. Faut pas se surprendre que fort me jugiez, refusiez de me comprendre par votre jugement altéré. Ne vous surprenez pas si je vous hais alors ici. Ai-je vraiment d'autre choix? Vous êtes trop parfait, asservi. Qu'à vous-même penser votre manière de réussir, qu'à l'argent seul évaluer votre réussite dans l'avenir. Comme une nouvelle religion, gloire à toi, argent. Pensez qu'en son nom, votre seul but carburant. Le fameux pouvoir d'achat dicte toute votre vie. N'obéissez qu'à ses lois, vos rêves ainsi définis. Occultation totale de l'humain, toujours performé encore plus, travailleur machine sans fin. Jamais perdons le focus. Robotisé, code barré, sans fracas, une pilule pour ci, une autre pour ça, même pour le lit. Mettre enfin au monde d'autres soldats déjà serviles, 1000 à la ronde, tous pareils, vie inutile. Sauf promouvoir un système qui les garde prisonniers, enfermés dans un champ, impossible alors d'y échapper. Ne serviront qu'un empire.
pas démarrer la vigne, ne serviront qu'un empire sans cœur, sans émotion, PIB, argent, toujours produire. Ils auront toujours raison. Comment contrecarrer cette folie? Autrement, par les artistes. Peindre, écrire, créer, poésie. Rendre le monde moins triste. Éveiller mort, endormi conscience, ouvrir horizon, éclater barrière, ultime acte de défiance. Toujours naître que réfractaire. Bon, ça finit de même. Ça finit pas bien, ça. Un pour me défouler. J'aime ça lire ça. Ça s'appelle Hey! C'est quand mon père me parle. Ça y arrivait pas souvent, mais il y avait des choses à dire. Hey! Attends pas que je me fâche, mon petit Chris! T'as besoin de la former, sacrément. Va te montrer, moi, c'est qui le boss, maudit calice. Il y a toujours bien des limites à tes agissements. T'es logé, nourri, torché, c'est pas encore assez, ça? Puis tu nous reparles de t'avoir mis au monde. Si t'as reconnu le pain chez nous, tu t'offrais. Il faisait pas dans la dentelle, le bonhomme, c'était de bombe. Des claques, des coups de pied au cul, on y reçu à volonté. On était habillés avec des poches de pétac, mangeait des couverts de choyer. Ça, c'est pour toi? On se couchait tout collés pour pas geler les journaux d'un crack. Hey! Tu m'écoutes-tu quand je te parle, mon petit morveux? T'as fini de rire de moi, mais t'as encore ici rien qu'une, calvaire! Moi, c'est pour ton bien que je fais ça. Tu saignes moins chialu, pour que tu renvales pis que t'apprennes à t'étouffer, si ouais. Un jour, tu me remercieras de t'avoir élevé de même, mon pas d'allure. Les jeunes d'aujourd'hui, ça a tout le cul dans le bec. Ça se plaint le ventre plein, la vie, c'est pas une sinécure, pis ça se voudrait payer, maudite gang de feluettes. Hey! Calvaire, arrête de chigner! Qu'un genou dans le coin, beau petit charge! Qu'un autre claque, mon tabarnak! Tu l'emporteras pas en paradis, celui-là! Tu viendras pas vers de moi ici, c'est pas vrai! Qu'un autre étole de diable! Hey! Sacrement! Je t'ai fait, je peux te faire aussi! Hey! Ça, c'est clair, ça? Wow! Ça défile. Ça a l'air comique de même, mais c'était la réalité de tous les jours. Et pire encore. C'est ça. Donc, je voulais quelque chose que je tiens à dire parce que, bon, j'ai écrit un manifeste sur l'exclusion sociale que j'avais lu lors du Salon de la marginalité où je suis allé sans m'en souvenir parce que j'étais blackout de boisson. Ça, c'est marginal. Je ne vous souviens pas ce que j'ai fait, mais ça semblait que c'était pas pire. La marge, moi, j'en voulais pas. J'aurais tellement voulu ne pas y être. Mais on m'y a mis marginal dans même ma famille, mis de côté, jugé, ostracisé en marge de ma naissance de par mes parents marginaux, en marge dans une classe, à l'écart, en marge sur le trottoir, en marchant sur les bords pour ne pas déranger, croiser haute, m'effacer, en marge en poésie, détonner à tout prix, ne surtout pas être pris pour une personne normale. Ma marge de souffrance passée qui me suivent et poursuivent sans cesse. Il y a toujours bien une marge, comme disait ma mère. Comme dans, il y a toujours bien une limite, puis là, tu la dépasses. En marge de changer, en marge de comprendre aussi, en marge de devenir alcoolique, en marge de réussir. On fâche-toi pas dans la marge aussi, disait ma mère. Fais attention de pas aller trop loin. Car on est bien tous pareils, pas si différents les uns des autres, puis tu vas souffrir pour rien. Marginalisé dès ma naissance me sentant bien alors qu'en marge, pour ne pas, surtout, m'identifier à mes abuseurs, me démarquer d'eux en même temps, ne pas trop marginaliser mes traumatismes, car marginaliser peut dire aussi banaliser, comme tout ce qui est en marge aurait moindre importance, car en plus petit nombre. Je recherche la marge pour espérer ne pas être un con, être différent, être marginal, être moi. Pas applaudir. Ça, c'était même pas le manifeste, c'était le préambule. Ça, c'est le manifeste. Les exclus n'ont pas leur place dans aucun système. C'est la marge dans la marge, comme un maillon rébarbatif que l'on tasse dans les coins et le recoin de la ville-ville. Ressurgir, renaître de tout ça tient presque de miracle. Et c'est là que la rue te guette, te surveille, comme un rapace. C'est là tu te retrouves à 2, 3 chocs émotifs d'y retourner et éventuellement d'y rester.
Finir sur un banc de parc, mort gelé ou caché en des buissons de ville, n'attendant qu'à la fin, mort sans sou, mort, défait, anéanti, sans plus une once de courage ni de volonté, et tu te laisses partir finalement. Marginalisé dans un monde qui a tout fait pour de toi se départir, car tu nuis au système, tu déranges, tu pues comme la peste pestiférée de l'amour, d'un manque d'amour. L'alcool te console un temps, mais éventuellement te détruit. Mais tu ne peux ni ne veux plus la laisser ta seule amie. Mais elle te laissera mourir, dans ses bras tu te laisseras aller, te confiera à elle, la seule qui ait pu te comprendre, t'aimer, et les jours passeront, ainsi, les saisons, les années, ta vie. Victime jusqu'au bout de ne pas avoir su comment contourner les démons de ton enfance. Et un jour, toi aussi, tu disparaîtras en cendres. Mais alors, pourquoi donc avoir tant souffert? Pour rien! Pour souffrir pour les autres qui n'ont pas le temps trop occupé à manufacturer leurs sœurs et frères. La rue, c'est la liberté. La liberté d'être seul, itinérant, vagabond, rejeté, et de crever comme un chien, dans un monde de chiens, dans une chaîne de viscères. Et j'ai rajouté ceci parce que les gens pensaient que j'idéalisais les rues. En passant, personne ne choisit les rues. Elle te choisit. La rue, c'est l'absence de choix. Tu te sauves de quelque chose, mal de vie, violence, abus, et quand tu y arrives à cette rue, la liberté que tu croyais y trouver devient vite ton enfer, ta prison. Il est vrai que certains y vont pour vivre l'aventure comme bien des jeunes, mais l'aventure tourne inéluctablement au cauchemar. Il n'y a personne qui ne voudrait pas se sortir de la rue. C'est trop facile comme énoncé. On se déculpabilise tout en se faisant croire qu'ils l'ont choisi, donc ils doivent aimer ça. La rue, c'est jamais le fun. Ça te tue tranquillement. Tu dors mal, jamais reposé. Tu manges mal. Les maladies te guettent tous les jours. Et que dire de la solitude? Tant qu'il y aura des gens qui pensent que la rue, c'est un choix et non le contraire, alors ainsi vous les enfermerez encore plus dans leur exclusion, leur itinérance. Et des non-jugés. Yes! Maintenant, on va faire de la poésie. Là, il y a plusieurs de mes textes qui ont été faits. Un petit que j'aime bien, notre pays. On se déleste de tout, mais reste les mots. Peur de devenir fou, plus savoir quoi trop, ne plus se réveiller, à tout jamais dormir, point voir la réalité, plus avoir d'avenir. Et on va dans ces soirées à déclamer vile poésie, comme pour exorciser la souffrance d'une vie. Alors, personnage on devient, qu'avec d'autres on découvre, se rapproche d'un destin, grande porte s'entrouvre. Et on nous dit poète, presque tentant d'y croire, la route est ainsi faite, toute une vie sans se savoir. Et on y prend vite goût de se croire unique, ainsi le chemin qui mène à nous mène aussi à votre poésie. Alors je vous tiens la main, vous garde mes bras ouverts, vous poète encore incertain, je vous élève ici mes vers. Croyez en vos talents, camarades, ne doutez jamais plus de ceux-ci. Mon cœur vous bat la chamade, ensemble marchons vers notre poésie, notre seul pays. Bon, ça n'a aucun rapport, mais je le trouve bon. J'avais lu ce poème à un grand chef indien à la radio, là, Robert Seven Crows, je sais pas trop quoi. Je l'avais écrit ça pour l'impressionner, mais c'est le fond de ma pensée, parce qu'on revendique une terre, mais on l'a volée. Faudrait tenir compte de ceux qui étaient le plus, sinon ça marche pas. Peuple premier, tu étais là bien avant nous, et nous. On revendique tout à contrer ton pays. Toi, l'homme invisible qui vit parmi nous, comment peut-on prétendre être ton ami? On a volé, violé tes terres sacrées, saccagé, profané tes forêts ancestrales au nom de la justice, notre vérité, marché sur tes cimetières pierres tombales. On te laisse en plan, toi, peuple premier, on prétend à l'indépendance de ton pays, te prive de tes droits d'ancienneté, harnachant tes rivières par menterie. Te laisse petit bout de terrain qu'on te réserve, te prive de tes terres depuis toujours à toi déjà, t'impose un drapeau briseur de rêve, une religion pour que tu nous crois. Et de plus arrogant s'approprie tout ce que tu as,
au nom de la liberté qu'on t'a volée, comment pourras-tu nous pardonner nos fausses lois? Que tu étais là bien avant nous, nous, peuple premier. Mais on se dit, fait croire que c'est à nous qu'il faut se lever, revendiquer pleine. Pense-t-on seulement à toi, ancêtre Inou? Comme notre cause alors peut sembler vaine. Moi, mon pays, sans toi, je n'en vais plus à cette heure. Ne donne plus rien de bâtir, ainsi maison sans fondation et de déchirer des terres, d'être aussi lâche menteur. Sans toi, peuple premier, jamais un pays ne sera d'autre qu'une nation. Ça achève, là, je vais partir dans pas long. Là, j'ai eu la feuille ici, mais je vais essayer d'en faire un par cœur. À date, j'ai jamais réussi à le faire. Peut-être que ça va être à soi. Ça, c'est un poème que j'avais écrit quand j'avais 16 ans. J'en parle dans le film, d'ailleurs, Désespoir. Mais le poème n'existe plus. Je l'avais écrit dans la Bible. Imaginez donc, j'avais pas de feuille chez nous. Puis, j'avais m'étais à lire la Bible. J'étais un peu comme M. d'Anjou. Je cherchais le sens profond de la vie. Parce que mon père, malgré qu'il était Elvis Gratton, qui allait s'acheter de la bière en costume de bain avec la médaille dans le poil, avec son Ford Mustang, puis avec ses gougounes, puis qu'il pensait que toutes les caissières étaient tombées en amour avec lui. Nonobstant ce fait, il ne parlait jamais de char ni de pitoune. Mon père cherchait un sens à la vie. On parlait de religion dans la maison. Ça va peut-être sauver. Donc, j'ai été élevé avec une quête d'absolu qui fait que j'ai fait de la poésie aujourd'hui. Ben, je ne le lirai pas parce que je suis posé le savoir par cœur. Mais je vais prendre la feuille si là, je fais de l'humour parce que ça va me détendre. Donc, j'avais passé 200 heures à écrire ce poème, qui est le professeur, un certain M. Charon, pour ne pas dire Charogne. Je l'ai retracé il y a quelques années, ça c'est la suite de l'histoire. J'ai écrit à l'école Mont de la Salle, j'ai été élevé à l'heure, c'est pas de ma faute, je suis venu au Mont-Salle de Lormier quand même. Puis, je l'ai invité une soirée sur le rock, ça, ben, il n'est pas venu évidemment. Puis, j'y tendais la perche poliment, tu sais, je voulais le ramasser en personne, mais il n'a pas osé le faire. Bon, c'est ça la vie, j'imagine. J'imagine qu'il doit savoir c'est un trou de cul. Fait que, ben, il m'a fait découvrir des ligaments, mais tu sais, c'est ça. C'est ça. Désespoir. Désespoir, comme tu me pèses encore ce soir de ne plus être capable d'y croire. L'être désillusionné que je suis devenu, mendiant d'amour dans sa quête perpétuelle d'absolu, déchiré entre mes peurs et mes envies, j'erre dans les ruelles sombres de ma vie. De plus en plus seul à chaque nuit qui passe, je sens monter en moi ces émotions qui me dépassent. L'amour et la haine qui cristallisent mes peurs, ces deux complices de toujours qui habitent mon cœur. Curieux mélange détruisant tout sur son passage, ne laissant derrière elle qu'un sentiment de rage, d'incontrôlables pulsions destructrices, d'incontournables raisons au supplice que la vie me propose dans toute son absurdité, remplie d'injustice et empreinte de cruauté. Triomphant guerrier de cette époque lointaine, j'écris ces quelques mots pour crier toute ma peine de ces nuits, passées à sangloter, le cœur déchiré, d'avoir été privé depuis l'éternité de la chance d'aimer et d'être aimé. Ça achève, là, ça achève pour rien, il en reste trois. Non, que ben, j'ai relu, je fouillais dans mon livre là, pour trouver les erreurs, parce qu'il y en a tout le temps. Puis j'ai tombé sur ce poème-là, puis c'est moi qui ai écrit ça. Ça s'appelle Sombre. Comme tout est sombre en cette nuit de ma vie. De plus en plus seul, la solitude m'envahit. Chaque respire me pèse, je voudrais disparaître. Mais c'est plutôt vouloir, aurait voulu être. Je repense à mes souvenirs qui m'assaillent, m'agressent, remords d'un autre temps à jamais disparu. Et l'exiguë route vient vers moi, le temps presse. Saurais-je pouvoir vous suivre sans perte de vue? Et je roule sans savoir où, à tombeau ouvert, vers votre but qui n'est aucunement le mien, pour arriver à vos fins, que pour moi en faire, mais prendre de vous dans le détour mine de rien. Mais à quoi bon ici faire tout cela, quand en bout de ligne ma fin est tracée? Qu'ai-je donc à prouver d'autre qu'être moi, ou ce que vous croyez que je suis et été? Non, je capitule de ce pas, c'en est trop.
la vie que vous m'imposez m'horripile. Allez vous faire foutre! Fini de faire le beau. Maintenant, ne ferez plus jamais la file. En plan, resterez sur le bord de ma déroute, n'attendant plus secours, n'y croyant plus du tout, et ainsi mourrez désabusé par tous vos doutes, redeviendrez rien encore, ivre, mort, soûl. Bon, ça c'est mon poème préféré, je vais le faire sur scène, et je vais terminer après avec celui que j'ai écrit spécialement pour l'événement. Merci que ça soit si long, mais vous avez juste à pas venir ici. Je me suis mis à écrire en joual, c'est la voix de mon père, puis j'ai pris goût à ça. Là j'ai écrit un poème, c'est un amalgame de plusieurs poèmes que j'ai mis ici pour faire ça punch. Ça s'appelle « Il se marche à l'amour », que je vais faire avec ce fabuleux musicien. Il se marche sur la Catherine, 5-4 des pas perdus. Il check dans les vitrines tout ce qu'il a jamais eu. Le monde le frôle, l'évite, c'est bien rien qu'un bum, ils ont tout à lui va-vite. Facedemépris.com. Il repente le bas de la ville, s'use à la semelle les bottines, il n'y en aura pas de facile. C'est un héros, c'est un héroïne. Il shoot la vérité dans ce monde de menterie, quêteur d'éternité, au roi des bas prix. Fait qu'il revirait là, a couché ici, des guenilles pour par cas, c'est à fret en bébite. D'un vidange fouille à la bonodine, sa bombe bouille, y a plus de combine. Fait qu'il se marche sur la montagne, regarde le spot qui tourne, sa vie de Jamstein, dans le vieux s'en retourne. Il y a le Félix dans le cœur, le trophée atrophié. C'était un petit bonheur que j'avais ramassé. Il se marche sur la main, le cœur en morceaux, plus personne qui le craigne qu'un chien sale de trop. Sa fac qui est toute défaite, il retourne à Old Brewery. Il est trop tard, c'est un homme fait. Passera la nuit dehors, c'était écrit. Il se marche sur le métro, saute le tourniquet, se réfugie incognito, au moins, il n'y aura pas frette. Ben assis à côté d'un autre, c'était déjà ben là le plus d'amour qu'il aura jamais connu. Ben fucké son corps se vautre au travers de ce troupeau de perdus. Lui, ben le repas, ben beau petit pour. Il se marche d'une ruelle, anéanti à plat ventré. Il se couche dans les poubelles. C'est le prix de la liberté! Il se marche sur le pays, sur les rails, sur les amphis. Il se marche sur tout, même sur lui. Marche sur ton orgueil. Assis-toi dessus, mon Frenchie. Porteurs d'eau, dépaysés, colonisons leur gorge de haut. Il y a le garde-à-mou, la farce plate, la carrière aplatie, mais c'est un bon Jack. Il se marche sur le cœur. Il est tanné en calvaire. Aidez-moi! J'ai peur! Sortez-moi de cet enfer! Mais il refuse d'être ce qu'il est pas. Il se cravatera pas à vie. Faites pas tant s'il en veut pas, vous le pendrez pas ici. Il aurait bien aimé pas être poète, comme il est là. Méprisé, inéliganisé, mais c'est à sa route qu'il y avait que ça. Puis là, il se marche bien cadencé au métronome du désespoir. Puis il sait plus ce qu'il a oublié. Il sera encore tout seul à soir. Mais bien caché au fond de lui, il y a un rêve qui le tue. Puis il se tuera pas. C'est à décrire de la rime, de la poésie. Puis il s'est dit qu'un jour il arrivera. Fait qu'il retrousse son crayon, affile son papier, garoche sur les feuilles ses sons. Vous me tairez pas, mes crottés! Il se prend le coureur à 2 pieds, se redresse fort et haut, ben drette. Il sera pas dit que vous allez m'arrêter. Net, fret, sec, dré là, c'est un poète! S'arrachant le cœur qui est toute vérité, il se marche sur la peur rêvant d'être publié. Ironisé, circonscrit, soldat inconnu d'une guerre sans merci, dérapaillé d'avance perdu, un naturel perdant né, organisé vivant, mais régulièrement débattu, dépaysé, bien perdu dans ses rêves, dans vos vies, c'est la fin de tout, qui plus personne, sa tête pète, son corps store, c'est un homme fait à côté au bord. Il boit sa peine bien débrisée, il envale sa saigne chug avarisé, on rit de lui, store, super, perd sa vie, reste en rack. Il a faim, il a fret, il a mal.
se dort dans les ruelles de sa nuit, se mange au vidange sale, maudite chienne de vie. Il se quête une frette, se dort sur le banc, c'est fait de passer un Québec, passe-toi entre les dents. Il se relève en yaftant, marche ou crève, signe ton sang. Mais mes seins si boivent, vous m'aurez pas, vous allez bien voir que j'étais tout ça, puis que je serai plus qu'un bas, mon regard égarouillé, un poète qui détonne! Je vais vous en shooter de la poésie de la pause, vous avez pas fini avec moi, je vais vous en faire de l'overprose. Je vais vous rentrer dedans avec ma plume, mon sang, je vais vous spike quoi été le vie, à eux autres les ratés, les insoumis, vous allez bien voir mes esprits, qui ont tous les talents, préjugeurs de tartistes. Il va bien enfin falloir créer que c'est enfin le temps. Ça c'est eux autres, les artistes! Pour de vrai, finalement. Tant qu'il y aura la vie, la liberté, la poésie, tant que je serai vivant! Et sur cette note douce, poème que j'ai écrit spécialement parce que c'est intimidant, tu sais, de se faire homager, surtout quand t'as pas été publié chez des éditeurs reconnus. J'aime ça dire ça. Puis, donc, j'ai écrit un poème qui m'est apparu en rêve. Ben oui, j'étais en train de devenir fou, j'imaginais le Prozac. Puis là, ben, je me suis levé, il fallait que je le fisse, je l'écrive. Le pire, c'est que je le trouve bon. Et je vais finir là-dessus, s'il me reste la voix. Je marcherai vers toi, ma liberté. Je marcherai vers toi, qui me fuit chaque jour, comme un drogué qui cherche sa veine cachée. Vers cette ligne que j'écrirai bien une nuit un jour, à contresens, contre vents et marées, je marcherai. Je marcherai vers ce poème qui dort encore en moi, comme un pantin me laisserai vers toi, sans loi guidée, vers ce destin qui dicte ma route, mes chemins de croix, à contre-courant, tous les Saint-Laurent du monde remonterez. Je marcherai vers moi, celui qui m'habite et qui me fuit, comme un homme, comme un chêne droit sans plier, vers cet homme animal, patentagos que je suis, à contre tout, comme un fou nuit et jour sans douter. Je marcherai triste, sombre, noir, sans même te voir, comme un homme vautour cherchant sa destinée, vers cette lumière qui ne m'a fait voir que le noir. À contre-cœur bien armé, l'arme à la main sans pleurer. Je marcherai chaque jour un peu plus, aveuglément, comme une taupe cherchant sa trop bien cachée tanière, vers cette strophe qui me libérera pour un moment. À contre moi, je marcherai nuit et soir pour sortir d'enfer. Je marcherai libre, déchaîné, débouletté, mais vivant, comme un fauve arpentant sa cage, trouvant que barreau, vers cet Eldorado, cette route 66 ne regardant que devant, à contre-maître, contre-contrée pour toi, je serai beau. Je marcherai envers et contre tous, à la rime bien armée, comme un poète troubadour, fou de la reine, sans répit, vers ce destin que l'on cherche tant, sans jamais le trouver, à la folie contreplaquée, stratifiée, laminée, sans aucun vernis. Je marcherai, nuit et jour, qu'avec la force de te trouver, comme un tueur en sérigraphie, AK-47isé, vers tes palais j'irai, j'entrerai, te trouverai, retrouverai, à la pointe de mon crayon encore, chaque nuit te retracerai. Je marcherai dans le noir, sans savoir que je ne vois que toi, comme une marionnette moins sale qu'une catin de parure, vers ta main qui saura prendre et tenir ma vie, dernière croix, à tes doigts qui tourneront page de cet écueil recueil 35 ans d'écriture. Tu marcheras vers moi, vers toi, ensemble, ne faisant qu'un, comme des bêtes battues, abattues, qui se sont retrouvées, vers ton cœur, qui ne t'aura toujours servi que de foi. À ta guise, maintenant, mes paroles, vers, retrouveront liberté. Tu marcheras sans le savoir, sans même douter vers nous, comme un mouton qui se laissera une autre fois tondre, vers cette chambre à gaz, nos plaies ensemble s'embaumeront. À ton rythme, ta musique réunie seront nos deux mondes. Tu marcheras fier, fringant, moins seul dans ton errance nuit, comme une âme perdue retrouvée, je te tiendrai la main.
Vers ensemble notre poésie, nous nous tiendrons ici, à leur face, ceux de notre supposée race que l'on craint tant. Tu marcheras libre, heureux de t'avoir vu dans ma marche, comme un frère, une sœur qui se sont enfin retrouvés. Versifierons maintenant qu'ensemble nos vies, soyons nos arches à cette société de merde, crachons fort fiel fou, des trous du Quilizé. Nous marcherons deux pour ne plus faire qu'un enfin réunis, comme des âmes sœurs frères, notre famille sera d'éternité, vers ces guerres, ces incertains temps, unis pour la vie. À l'heure de nous dédain, répondrons force à l'unisson, collectivisé. Nous marcherons tête haute, profil bas, vers notre milieu, comme des électrons libres, comme les poètes que nous sommes, vers cette poésie, ultime quête enfin réunie deux par deux, à l'heure où les vautours rôdent, par nos poésies feront somme. Nous marcherons tous les détours sentiers, sans crainte aucune, comme protégés, accueillis, nous serons ensemble, un éternel, vers ce futur qui se procure un destin. Nos larmes seront qu'une. À ces désirs de vanité, en réponse, nous aurons poésie éternelle. Vous marcherez encore, jour et nuit, comme des fous vers votre fin, comme des bêtes de somme. Vous ne vous réveillerez jamais. Vers cet échafaud, votre lit de mort, vous mourrez un jour enfin. À ce monde, vous n'aurez que bien peu été, qu'hiver été en fait. Vous marcherez vers votre fin, comme nous tous, poésie en moins, comme des poules sans tête, des hommes sans l'être, marcherez vers cette route qui n'a jamais été pour vous vraiment chemin. À la lueur pâle de vos dictats religions, toutes vos quêtes supposées, ils marcheront, nous regardant bien marginalisés par notre somme, comme les simples badins que vous êtes et qu'à jamais resterez. Vers nous se retourneront, mystifiés par nous tous hors normes. À la pâleur de notre noire poésie, nous serons leurs porteurs d'éternité. Ils, dans nos pas, marcheront, adopteront notre art consolatoire, comme des fidèles marcheront compostellement dans nos poèmes. Vers eux se retourneront, se retrouveront par la poésie pouvoir, à la lueur de leur nuit, croyant par moments à rédemption baptême. Ils marcheront, se méfiant de nous, simples poètes, simples compliqués, comme des brebis par moments croiront qu'en eux sommeil aussi. Vers leurs rêves dans la nuit marcheront, somnambules à la bulle pétée, à leur décharge, eux aussi se croiront porteurs et iront y porter poésie. Il marchera seul, réuni, moins seul que la veille, poésie linceul de sa nuit, comme Béat d'Hébétude aura retrouvé le nord, poésie boussole. Vers sa rime marchera, il fera rimer sa vie, entendre ses cœurs cris à la face de cet immonde monde, portera maintenant un livre étole. Il marchera moins seul, sanctifié vivant par sa plume tranquille force, comme un apôtre maintenant, propagera dans vos nuits sa vérité. Vers votre lumière avec lui sans le savoir marcherez, coriace, féroce, à la lumière de son soleil. Vous aussi encore croîtrez, grandirez, poétiserez. Il un jour mort sera, mais vivra éternellement au travers vous. Comme le lecteur de cette vie que vous serez, témoin de je ou va. Vers cette route, ce destin, ce chemin, serait un peu plus nous. Athée totalement à tes risques et puérils, ne croyant qu'en poésie contrepoids. Marchez, seule vraie route qui existe en réalité. La marche et non le pas. Marchez au métronome du désespoir dans les églises de nos peurs. Foncez dans la nuit comme une poésie bolide, varger dans le tas. Forcer le destin, faire de chaque jour, minute, seconde, poésie consoeur. Écrire pour se libérer, écrire pour moins souffrir, écrire pour crier, écrire sa vie dans un livre, cacher ses peurs comme un venin, jeter sur feuille, s'ancrer sur papier, ne plus jamais se laisser couler. Poésie phare, poésie paradis, pas easy de vivre une vie, un destin, laisse-toi porter. Nous nous sommes enfin retrouvés, ensemble unis, par la force du nous, ne doute jamais plus de toi à présent. On entre en poésie comme on entre en religion, mon ami. Par la force du nous, vivrons maintenant ensemble, éternellement. Bravo!
Ouais, c'était moi-même. Merci beaucoup d'avoir fait ça jusqu'à la fin. Puis, faut être tough quand même. Merci à tout le monde. Merci à Louis Royer, Maël Dupont. Merci à tous les musiciens. Merci à tous ceux qui n'ont pas dit merci. Puis merci. Voilà. Alors, je voudrais remercier Aziz Daoudi, notre musicien qui a accompagné toute la soirée les poètes. Vraiment. Et merci à Yvon. Ouais, Merci à tous les participants. Et merci aussi à Emmanuel qui prend des photos. Tout ça, c'est bénévole. Là. Alors maintenant, on fait le tirage au sort. On a 3 livres et 2 disques. Alors c'est Maël qui va... C'est quoi le premier prix avant de changer le prix? Ça dépend parce que les disques, il y en a déjà qui l'ont, qui les ont. Le livre aussi. Alors on peut les faire choisir, je sais pas. Alors, le premier papier, c'est Montréal. Montréal? Oui. C'est moi. Tu peux venir chercher ton prix. Fallait-tu mettre. J'ai jamais signé de papier. Non, c'est toi qui as mis nos noms dans le cours. Non, c'est des papiers. Ah, j'ai jamais signé Montréal. rien de signé. Non, parce qu'il y en a qui sont partis, puis en plus, il y a plus de papiers qu'il y avait les gens dans la salle, donc ça se peut qu'on tire plusieurs mots, là, puis que les personnes, mais Mais j'ai même pas mis mon nom dans le cours. Personne n'a mis son nom. C'est des mots qu'on a. Des mots. J'ai pas eu de mots. Ah. Bon, Miron. C'est moi. C'est pas moi Miron, c'est moi qui ai Ah, Bingo! Alors, centre-ville. Montréal. Encore lui! Centre-ville une fois, 2 fois. Ok, je vais le prendre, celle-là. Musique. Ouais, musique, c'est moi! Ah! J'ai la preuve! J'ai jamais eu! Regardez, franchement. Améthyste. Amour. Tu veux pas un album, t'es sûr? Il reste plus que 2 prix, hein, attention. Rutebeuf. Non. Lune. Ah. Alors pour qui le dernier prix? Mystique. Québec. Oh! Montréal, Québec, centre-ville. Non. Slam. Atlantique. Ah oui. Bon ben voilà, le tirage au sort est terminé. Bravo. Alors merci vraiment à tous de votre présence. Et le mois prochain, c'est-à-dire le 15 mars, ce sera un hommage au Solovox d'Éric Roger. Yeah! Voilà. Bravo! Alors bonne fin de soirée à tous, puis on espère vous revoir le 15 mars. Yeah! Merci. Bravo! Merci. Il y a longtemps